Ini sound effect yang kamu cari? Atau ini? Atau ini? Tapi kamu nggak tahu saat search di Google itu cara downloadnya gimana? Jangan bingung. Sini, aku kasih tahu cara downloadnya. Sebelum lanjut ke videonya, boleh dong share video ini agar banyak yang tahu cara download sound effect tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Ibnu dari channel Ibnu Muhammad. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan video tentang surganya sound effect no copyright untuk video kamu. Nah, jika kamu baru menemukan video ini dan baru menemukan channel ini, jangan lupa diklik like, comment, share, dan subscribe ya. Karena dengan adanya like, comment, share, dan subscribe tersebut, maka kamu akan mendapatkan update video terbaru dari saya setiap harinya, yaitu jam 12 siang. Oke? Tunggu apa lagi? Silahkan di subscribe sekarang juga, karena subscribe itu gratis. Berbicara mengenai sound effect, pasti kamu pengen ya mendapatkan sound effect yang no copyright, agar video yang kamu buat itu tidak terkena copyright. Nah, sound effect yang lagi viral, sound effect yang unik dan menarik, pasti banyak diminati orang. Tetapi, kamu masih bingung cara mendownloadnya dan mencari sound effect yang lagi viral itu seperti apa. Nah, untuk sekarang, kamu jangan bingung lagi ya, karena sekarang ini ada website yang menyediakan sound effect yang lagi viral, sound effect yang menarik, sound effect unik, sound effect lucu, agar membuat video kamu itu lebih menarik lagi. Adapun nama website tersebut yaitu www.myinstant.com. Kamu bisa cari website tersebut yaitu di Google dengan mengetikkan www.myinstant.com. Kamu bisa mendownload sound effect tersebut secara gratis ya di situ. Karena jika kamu mempunyai sound effect yang menarik, yang lagi viral, pasti video yang kamu buat itu lebih unik lagi, lebih menarik. Jika kamu masih bingung, maka tonton video ini step by step ya, agar tutorial ini bisa bermanfaat untuk kamu dan bisa bermanfaat untuk nusa dan bangsa. Oke, kita lanjut ke tutorialnya. Oke, untuk langkah pertama kalian bisa buka browser kalian masing-masing di HP. Kemudian di Google ini kalian ketikkan myinstant ya. Bisa kalian sebutin myinstant.com langsung, bisa kalian ketik myinstant seperti ini ya. Kemudian maka akan tampil seperti ini. Kita klik yang paling atas ini ya, myinstant ini. Maka akan muncul berbagai beribu-ribu macam sound effect yang bisa kamu download satu persatu. Nah, kita ambil contohnya. Woi, lagi santai kawan. Tinggal download aja, kemudian bisa disimpan di HP kamu. Kemudian kalian bisa download semua sesuai keinginan. Kemudian kalian bisa download sesuai keinginan kalian dan bisa disimpan di HP kalian. Gimana? Sangat mudah bukan? Nah, silakan praktekkan cara download sound effect tersebut agar bisa mempercantik, bisa memperindah video kamu, dan bisa membuat video kamu itu lebih lucu lagi. Untuk kumpulan sound effect ini bisa kamu download dalam bentuk aplikasi, yaitu dengan mendownload di Play Store, yaitu myinstant.com, agar kamu tidak bolak-balik lagi ke website tersebut. Nah, kamu tinggal download aplikasi tersebut dan bisa kamu install di HP kamu, dan bisa kamu download sound effects yang kamu perlukan. Oke, jika kamu suka dengan video ini, jangan lupa di-share agar banyak orang yang tahu tentang sound effect yang viral dan gratis tanpa copyright. Oke, itu saja dari saya Ibnu pamit undur diri dan wassalam. Bye-bye.